Tá seachtain na Gaeilge sé buailte linn. Sa daonáireamh gábhfuil is a filleadh beag nach 2 mhilliún daoine grabh siad an Gaeilge labhairt. Cinnte tá bur ar an teanga faoi láthair agus le feiceáil le blianta beaga nua-aoiseacha agus daoine filleadh ar an teanga go minic. Bíonn siad foghlaim ar lína, bíonn siad foghlaim ar rangnaí thar timpeall na tíre, agus bíonn siad foghlaim ar cuasaí Gaeltachta ar bhríth an tairí. Labhairt na Lisa Ní Lúing, Gaeilgeoir agus múdóir ceantará a chun géirí. Bíonn siad chuir ábhar is a cosúil ar lína faoin anam de Gaeilge Gúrú, agus bíonn siad cabhfuil le foghlaimúirí fios a chuir chuig Gaeilge. Roinn siad tarm hain ar an mura tá tácaí ar an teanga le daoine, agus thug siad cúpla nód do ólamúirí atá géirí Gaeilge a fiosú. Is tócha agus mé ar bhóthirí na smaointe inis I cuiinmh siar céim fágur thusníosa. Bhís tamalín ag gháil de achfaníochrathú dom hénig mar hampla san siomaranga ar dúis agus de bhúntúirí eile timpeall na tíre. Agus trí mo haithí san thugus anna cheann gur raibh dacrochtaí ag múntúirí eile, ní bháin I nGaelscoileanna nó scoileanna sa Gaeltacht ach ar scoileanna fuad na tíre. Go bhfuir ar anna dheacair teacht ar ábhar ach faoin mar hampla as Gaeilge chun an 6 grád an Gaeilge na churcan cín sa siomaranga ach as san dascar sé go raibh 6 míhuiiscin le múntúirí leis agus bhíidir son I brahans ábhrí nervhíiseach áiriseach mé an ar an teanga agus hastig butha son mar bhúntúiris mar dína fásta fios a chur ar agad Gaeilge na hénig. Ceapam hénig a tugann sé anna cheanstaíine teacht ar písi beag a Gaeilge na níos is ríist agus díiristeach a rud beag bídeach agus chuirte sin go mór le muín daoine leis nuair is féidir le cúpla frás a elam agus éúsáid ar bhain léthúlan san. Agus an dóigh leat Gaeil aigní ag athhrú leit na Gaeilge ar na mhaithsíalta nó beidir a fiú I measc an phobal. Ó cinnte tá bura óbhar an faoi láthair agus is úntaach an rud é sin na eiscint. Ní bháin I dúr chuoí na fásta ach a meas na hóige tá annacha daoine ag casa th náis ar an teanga agus is tócha tuiscintí níos láidraigh daoine go háirintééis óg ar an tócht a bhine le teanga, le cultúr, le stair na tíre agus an tócht a bhine le é sin na chaomhnú is a churcan cín. So is úntaach an rud é ar fád é sin na eiscint. Am bhfuil éon le cinning clásanní a go do daoine foghlaim na teanga agus bhfuil extracail leis. So tá bailí de friúla ann agus iann sé ar an duine iad féinnig ach is tócha an chóirla smóga bhéit an tuairta a chuineigint ná iireachta inmh písín beag a labhairt na haon lá. Cuaig nómatí, den is sin I bhfad níos mó díomhríocht seachas beidir díiristeach go dtíanaar feag tréimh se gáirú chuige go dtíir seachtainna. Ní bháin go ggurch sé sin brúirt mar chuine an tam san na dhéanamh chu díiristeachar ach de réir na smíntóireachta de agus chuné a chuirsteach do chuoine fád téirmach tá siadú bhd níos fearras cúpla nó méid a chahabh na haon lá a dhéanamh. So cúpla nod a bheith a gom dómh son ná béidir mástrar ag go gláisian tú ná cainte go bhfuil tú géirí go chur an úsáid. Scríb síos ar pósta é nuair dhéigent agus éonáis go mín tú na haon bhd mar hampla domsa domen ag dúirteach ar mé hénig go person de bheith snacha leis an beidir choras nespresso aá gom nó caffé nó ar an go snóir. Bíoch an pósta chu an áirde go agus na héanúir go déon tú ann aber amachchos áirde agus fiú mas rud beag bídeach é le ó nach dasa. Cean all in sin gachar go déon tú dín cuisteir cíú an póstas ó nach dasa go bhfuil bainigam. Nach dasig bhfuil cáise gom sa chuisneoir. So rudí banúsca cosúla sin den sé aní a phríocht ach mas féadlaat é a bheith os de chóirmach I sléigint ar póstas ar na meán mar hampla bí glanún daine atá ar lína ag iirgid Gaeilge na churcan cína haon lá agus máint bh opair náis fao le an áit ibre rannaigh den éigent le bheith mar cara agus agus bí an eistir fellamasá le chéile. Iad fá beidir nach chainte a roiint leis an duine son, iadach sibh iirecht beidir nach chainte úsáid na haon lá na haon teacht an brahan sé ar de lús hénig ach tá anna go féidireachtaí ann ach is so an rud is mó ná just tuairhí bíag pí a crack agat agus ná bí tógan rógáirú é. Buna sé sin le normáú an teanga agus chunas gur féidir é sinna úsáil go léthúil ach más rud go raibh eispras donna ag duine ag siad a foghlaim na teanga am léon cinning mola go díomh sé hain. Ja, cloistear fao sin go minic agus is socha gur sin rud is mó a chuir na seachar riine ná go mraithan siad beidir gur raibh drospéir sa cógáméigant agus tá lag bhisneachar san an san agus sné rud is tochtaí misneach, okay? Is tócha le nar chuoinú ar an teanga agus
gur éarnig sin tá sé onan go léir a cha bhúscail amach agus nuair deirméis sin le dtíine bíint ar nóíon teanga gom ach uanta taréis cúpla deoch cloistean tú a dí teacht amach agus tá sé mar bíon níos mó muína go dtíine. So an rud is mó ná le do féin bhíon hain díir go seachas a le téananig tom brabalta nach gaiint elam. Tá brabalta cúpla aberta chuir le chéile agus arís is bí leanú na dtíine son a háigéirigh sais an spragus an misnachúirta san maníndais. Is socha fadó bhí bhd níos mó béime an Ghaeilge na cheartú ach sa látá nua ha dtíine ag ghlacha leis an iireacht agus ag ghlacha le botúin agus hánáis mbíonn sin na Gaeilge agus is úntach nó éis sin ach just túair fé. Sin éon rud is táchta túair fé, tucha sé, beag daoine ag iarú tú a bhla é thuairteráig agus snééis sios fear go bhfuil mó tú ná an Ghaeilge na labhairt. Sin é go dtíach gur mí mágad as labhairt sin an spéisiú. Ní amháin go mbíonn daoine feilme teanga ar na manthó síalta na léiteanna seo. Tá creaaltóir áitinta Kathryn Thomas a bhíonn sa cuir an chlár fósta ar Dublin's Q102 i láthair tar éis filleadh ar an teanga le daoine. Ba sí feilme teanga arís faoi strúir céad bhfuilin Olaf cúnta agus teagasúir Ghaeilge an ollscoil bháinúd. Bíonn ranganí bio acu in radio go minic agus is é seo bláisín duna ceachtaí sin. Remember you said at the beginning, like at the beginning of the book, Ag tús an leabhar. You made me kind of give a commitment. Céin fá, why am I ag foghlaim Gaeilge? It's like beg me ábalta labhairt le an chalíní, beg me brodúil as matír. I'm very proud of my country and I kind of wanted to show that. Beg me críochnatha le noire. And I think this is a big one for people. I am just finished with the shame and the fear that sort of school Irish left a lot of us with. Yeah, and you'll notice that we use their, like, we're not doing too much grammar with you, but we use the I'm sure Ashnach, the future tense. So it's not I would, it's I will. I will. So it's all around using the correct language to prepare yourself and sort of equip yourself that you're going at it with a positive mental attitude. I'm not expecting you to have, fluent Gaeilge, or it's not the approach that unfortunately is in, the leaving cert. It's sort of learn it off and get rid of it. We're looking at your skill to communicate and to use the language. So we often go over the same sentence 2-3 times, and then you'll see that we change maybe the pronoun or the word at the end, and you're saying to me, God, that changed the whole meaning of the sentence. So we're breaking it down so that you can understand it, so that when you speak it, then you know what you're saying, instead of just is Misha Kathryn, is as céard and then somebody interjects and you're like a deer in headlights. With you wouldn't be saying she's using the past participle there, me chéart, or you wouldn't be saying that in English. Yeah. I think there's just a lot of trauma in Ireland about like our identity and our language, and it gets wrapped up and it, people say, Irish was beaten into me. It wasn't really, it was beaten out of you. So there's a lot of trauma there, Wow. Mar a coolla tú féin an sin I richlár Kathryn Thomas ar Q102, tá sé géirí a chuig Gaeilge a jausú tus gohfuil sí géirí labhairt lena chalíní Somalia tríbhan na Gaeilge. A chud a ceapan sí hain faoin aistear go dtí seo. The first wrong that I had with Katie, it's a confidence thing, and I think she really put me at ease, and I think that's what I would advise people, is find a podcast or a dinner, a person who you can have the cúpla focal with and that you're comfortable with. And I think that's because confidence, I think, is the big thing, because I think a lot of us have more focals isteach sa ceann than we think. So I think that's the confidence thing. So I didn't think I was nervous, because I knew I was ready. Beg me réig chun Gaeilge a foghlaim again. So when you have people like Hector, you have people like the How to Gael gals, and Louise on radio, and brilliant stuff on TG Cahar, radio on the Gaelteachta, and I think you can feel the momentum happening. So for me to be able to play a beagán part in that is tá mé on a brodúil. Tá sé feice agam le cúpla bliana nuas go bhfuil cínte a bheoh chun ratha ar siúl. Tá spéis níos mó léirithe ag daoine sa Ghaeilge, daoine ó gach ís agus ó gach cúlra agus ó gach level comas Gaeilge. Ní ra mar riamh cógrathach is tá bhfuil láthair agus is maithan cótha é sin. Ceapam just go bhfuil daoine, sa látá nua-aoiseacha agus an méid sin play faoi imirce agus eisimirce agus daoine gol thar leir agus lisad aspa deisina beidir sa máil agus bíon arthúin sin bog a thsála, bíonn siad a lorug fréamh leis an gultúr agus leis an lenar sínsir. So spellach séar an eisce í an Ghaeilge leis an íana agus
ó chéamh an cultúr de chomá tá an bhéim faoi láthair maidide leis na cultúr éagsúil ar fud an daoine, agus ceapam nuair a churmuid aiger ar beidir tír eile nó ar chultúr eile, Tá muid an ann sin bhfuil beidir tiile measa a bheith agan ar gultúr hain rud atá iontach, so cínta dearfa tá bura feice agam sa Ghaeilge le cúpla bliana nuas. Nuair a thosaigh an chlár seo i fear fife cuaig, chuaigh sé d'agháil leis an léidethóir ímar. Agus dúirt mé le hí luch bhrálam sa bheith pórtach agus bhrálam dá meach an Ghaeilge an mar chuid de chlár béarla. Tugann sé stádas ceapan don teanga go bhfuil sé le héisteacht in éanach leis an méarla, agus chomáile sin tá sam go bhfuil na héisteoirí géisteacht agus seans go sppraig for iad san le tuile Gaeilge úsáid. So Ifar héan tá an tálam go bhfuil Kathryn í hain mar rinne go bhfuil si i géirí an teanga ólam agus go bhfuil si sásagus tá si Gaeilgeoirach agus tá an curchuige dearfach sin eici a chuid ó léhí ach chomáile sin tá an tálam go bhfuil an chlár agus Dublin's Q102 mar sais agriocht sásta taú níomháin le na heistir hain ach le ordan na thuirtcomsa agus don teanga agus tá iontach buíocha sin. Is léir bhfuil afheochán rathair siúil agus glúiseach loidir ag tarlú ar son na Gaeilge, agus seachtain na Gaeilge dulráig, tower sa teans, cúpla foghlaim agam agus a úsáid, mar d'ar an seanócail is bathe teanga í a labhairt.